Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya channel si anak rantau. Ya teman-teman, kali ini saya di sini mau membagikan obat batuk pilek buat anak yang aman dari usia 6 bulan ke atas. Di sini kita mempunyai Pimtrakol Sirop. Pimtrakol Sirop bagus, kandungannya udah komplit teman-teman. Di sini udah ada paracetamol, udah ada efedrin, guanifesin, sama hidroklorid, ditambah satu lagi kloramfemin maleat. Jadi di sini bisa juga buat demamnya, buat batuk berdahak, ada juga buat asma efedrin, sama buat anti alerginya kloramfemin maleat. Jadi buat teman-teman atau ibu-ibu bisa ngasih anaknya buat batuk pilek yang paling aman dan bagus. Buat Pimtrakol sendiri ini bisa dikasih buat anak dari 6 bulan ke atas. Dosisnya udah ada diterterain di sini. Anak usia setengah sampai 1 tahun dikasihnya 2,5. Anak 1 sampai 6 tahun 5 mili dan seterusnya. Ya teman-teman, ini bisa dicari di apotek-apotek terdekat. Ini aman dan bebas buat batuk pilek anak. Terima kasih.